Y bon dia, bon dia, querido oyente excelente di bo prestigioso radio emisora Radio Delta 92.7 FM. Bo ta sintonisando bo programa di tur djabièrnè meinta intitulá Sí, nos ke sa. Sí, i esun ku ta papiando ku bo awe meinta ta bo sirbidor, Angel Barzi, saludando bo i deseando bo un felis, felis meinta riba e dushi dia djawe, un dia maraviyoso. Sí, i huntu ku nos Ya, i naturalmente bo sirbidor ta desea bo un felis dia, enton mi ta bisa bo Dios bendiciona bo mi ruman, si, ricamente, cu bo no tin falta di nada, cu bo ta felis i contento, cu ora Dios a bisa no preocupa cu nada, bon sea contento, haci bo best, trata na haciele, bon. I lo bo mira ku lo bo ta logr'é tambe. I huntu ku nos abimente nos tin e enkantadora presentadora number uno di momentu, ya, e gran kantante, si, ganadora di e premio Mihó Komposishon di Gospel di aña 2025, Intitulá Awe mi ta kanta p'e i awe meinta Gerda ta bai papia p'e. Bon bini Gerda, Dios bendishoná bo. Kontentu di ta huntu ku ku bo i abo huntu ku nos. Bo sa kuma sinti falta di un kos? Sí. Sí. Ta como sea mami. E oyentenan tambe ta bisa ta unda keda we ta ta punto kita fi mi. Gerda esun di mas bon mucha today. Ke tu bai bon mucha ke tu bai si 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 esei ta bon si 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 e ke perde punto. No mal cos ora bo malcria mucha no. No, no, ta bon. Bo ta atento, bo ta keda komportá bo mes. Sí, sí, asina mester ta, I esei ta bèrdat. kumbiní mi tambe. I klaro, i tur i tur hende rònt di mi. Yes. Sí, un felis, felis djabièrnè, ku Dios bendishoná kada un oyente balioso, fabuloso i eksitoso di di Radio Delta rikamente. Awe ta otro gran dia ku Dios a regalá nos. Pues, sea Kontentu, ta bèrdat? Manera Ruman Barsi bisa awor. Ruman Barsi, bo sa kiko? Bo sa awor mi tabata bini studio, anto mi tabata kore patras di un di e trùknan di sushi di Selikor. Nan tabata bezig, dus mi por a sigui kore. Pero mi a wara ku santu pasenshi pa nan hala òp tur e kosnan. Anto mi so ta pensa, bo sa, tin dia di hende muhé, tin dia di mucha, tin dia di sindrom. Awel si, Jesus ta tene mas di esei, pero nunka, masha poko nos ta kòrda riba e e kabayeronan aki ku ta hasi e trabou ei. Ki bo ta pensa? No, nan ta sumamente importante. Si, si. Sumamente importante. Laga keda sin min kuebo ku shushi bo ta mira. Si, un siman. Ta cuanto cos tin. Kico ta masha rabiamento tin na Corsou, masha Correcto. masha desapunto. Sí, mesora, sí. No, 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 coy ta horibel, no, bo ta sintié mesora. Sí, y mi ta kere ta bale la pena un dia pa nos elogia nan y yama nan danki di un of otro forma, locual cu e cabayeronan aki ta haci pa nos. Sí, Dios bendiciona nan. Sí, Dios cuida di nan. Sí. I nan salú tambe, pasobra ya nan ta inhalá tambe hopi holor nan desagradabel, tòg? Sí, no, fecha akinan, ya Gerda, nos por yama nan danki fecha akinan tambe, no? Bo ta, Sigur, no? Di mi parti, ya, masha masha danki Selikor. Danki, danki pa e trabou ku nan ta hasi. Sigur, no? Sí. Ya, anto mi ta kere, ta mi sa ta kuantu ora nan ta traha, pero ta kontinu asina i si Dios bendishoná nan. Pecha af pa nan, pasobra ami sigur lo pasa e trabou ei. Ya, nan su yama e Dia Internashonal di Limpiesa. Ya. Of di kue shushi. Juist, pa pa sa precies ku nos ta dul riba e personanan ku ta hasi e trabou ei, nan meresé, bèrdat. Aha. Asina, nos ta bai hinga un kos den otro. Bon? Ok, Sí. bunita. Asina. I laga nos pasa lia lia pa nos lema di aña ku nos no ke laga keda afó. Bon? Ok, Den Carla. aña 2026. 26. Unda ku nos bira, ta riba Kristu Hesus nos ta keda mira. Aha. Nos tin di keda mira. Aba si, un bia mas. Si. Den aña Awor komo ta binti. bis'é? Nos tin di keda mira. Si, Nos ta ami ta keda, nos ta keda mira. Asina, si. Den aña binti binti seis, unda ku nos bira, ta riba Kristu Hesus nos ta keda mira. Asina mes, si. Ke men di e ta un un state, ke men di e zin a e e e zin aki ta un state ku e ta klave. Asina e ta. Bo ke komprendé? Si, si, si. Un tin duda, un tin nada dje esei. Asina ei nos ta keda mira. Bon, bueno, nos ta kla pa nos programa. Dikon, Nos dikon ke sa. riba Kristu Hesus? Awel, riba Kristu Hesus nos ta keda mira. Dikon? Pasobra e ta, e ta esun, te esei ta e úniko, e por, e ta yuda nos, e ta salba nos, e ta tur kos pa nos. E ta Dios. Amen, amen. Asina mes, si. Amen. Juist. Si, i nos ke sa. Nos ta on, nos ta hopi kontento ku nos tin nos invitadonan awe mahinta, awe den nos ke sa nos ta sumamente kontentu pasobra nos tin di bishita serka nos un biaha mas señor Mitchell Mi Mitchell Curiel, nos Eso! nos aleta hoben yu di Kòrsou. Bon dia Mitchell i masha danki pa por tei serka nos den studio di Radio Delta Live Live. Bon dia, bon dia. Danki pa e oportunidad di por ta aki nana. Felis dia pa bosan y e oyentenan. Wel, danki, danki Mitchell. Un bia mas nos ta hopi contento. Y hunto cu Mitchell, si, a bini tambe esun cu ta, laga nos bisa su man drechi, ta yud'é den asina tanto cos, locual mi ta mira, no? Ta e tin cu conta nos. Nos tin señora Miranda Lindsay. Correcto. Sí, ta ken ta mirando Lindsay a bin awe hunto cu Mitchell. Mi ta mira un duizendpoot por por bisa. Yudando na hopi hopi lugar, hopi Instancia, no? contento di Sí. ta di por ta presente akinan tambe pa promote tambe e evento di djadomingo awor. Anto ya, semper willing di di yuda caminda mi por. Anto cu diferente, ya, diferente persona cu tin mester di e necesidad tambe. Sí, hopi great. Un djis aki nos ta bay combersa un tiki mas cu señora Miranda. Anto, locual by the way, mi ke bisa ta mi bisiña. Bon bisiña. Sí, bale la pena. Bon bisiña. Bos grandi bo bisiña. Sí, bon bisiña. Sigur, no? Ami tur dia mi ta resa pa mi tin un bon bisiña. Así, bale la pena. Bon bisiña. Danki, Sí, danki. no, Mi ta yama Dios hopi danki importante, pa no? un bon bisiña, un dushi bisiña. Amèn, amèn. Amèn, amèn. Asina, nos ta bai hasi Mitchell e mesun pregunta ku nos a hasi Mitchell dos luna pasá ku e tabata akinan serka nos. Sigur no? Mitchell ta un persona ku un desabilidat visual. Pero splika nos, kon ta posibel ku semper Mitchell ta positivo i kontentu? Gerda, bon pregunta. Ate ta hari. Si, no, mi mester hari. Paso, kon ta posibel? Ya. Of kon bin? Wak, ami ta mir'é ku Bida no a kaba. Dus tin un kambio, bo tin ku adaptá na dje sigui. No por keda para mesun kaminda. Amen. Dus esei ta na mi e e e drive ku mi por sigui den nòmber di Dios. Sí. Anto awor ei, ora ku Mitchell a yega off air, e ta bisa mi asina aki, Fe ora ku bo lanta, mi sa ku Mitchell ke ripití e partinan ei. El a sinmi hopi kontentu. Sí, Fior Volante bo mester agradecido pasobra ta un un regalo baña. Bunita Un dia no? mas, sí. Sí. Amen. Bunita pa tende esey di a un persona Amen. Danki, asina. danki Señor. Sigur no? Danki Mitchell. Sigur, Sí. sigur, sí. Un Amen. regalo. Ta cos cu mester zona masha duro mes tur caminda. Juist. Sí. Mitchell, e gran dia ta acercando. Bisa Sí. nos, kico ta bay tin? Sí, ta djadomingo aki, dia bintinuebe, lo bai tin e segundo Walk and Wellness Day, cual ta un iniciativa cu mi ta tin aña pasa. E ta bai, bo tin un caminata mas o menos cinco kilometer. Dushi! Si, esei ta parti Mainta di trempan, movishon. no? Si, mainta trempan, mitad di Sinku seis. kilometer ta dushi pa kana. Kon plaga! Dushi. Ami mes ta kana Mester doi ta sinku hopi kilometer. largo, Si, si. e ta keme koi, no? E ta agradabel. Si. Si. Anto meinta trepan. Mitar di seis. Mitar Bo dushi. mester a registra yega a meldo anto seis or entre seis or ku kuarto pa seis seis ta kuminsá kana. Bunita, bo ta e ta positivo no? Sí, Bo ta na kuminsá bo dia unda, bon. Sí. sí, na unda, duna nos tur e detayesnan. Sí, e ta tuma lugá na Omira Apartments na Seri Loraweg 175 A. Anto bo ta bai e kaminata, ora bo bin bek bo ta haña desayuno. Despues di esei nos tin un workshop di self love, stima bo mes. Despues nos lo tin un special act. Despues di esei bo Ke ta. special act ta? Un sorpresa? Si, nos ta lag'é, si. Ah, oke, oke, komprendibel. Anto, sorry, lo bo tin un workshop mas di Hala Rosea. Cual ta hopi importante, manera cu nos tin cu hala rosea. Sigur, no? Despues bo ta liber pa bo cana rond, nos tin standnan cu ta bende, promote nan productonan natural. Bo por tuma masashi, nos tin un semi pedicure scrub mento di pia, bo por landa den piscina, bo por core cabay, Tende. Despues nos tin un lunch. Anto despues nos ta yama danki nos ta bai. Ke men manera nos ta tende ei, e ta bai, e ta dura basta, basta un par di ora. Ta ki ora tin intencion pa kaba? E ta kaba dos or. Sí? Anto pasa tantu kos asina ei? Sí, e ta bai, e ta bai. Sí? Sí. Wow. No, tremendo. Pero Anto. esaki ta un di dos, no? Pasobra un biaha ta tin un kaba? Sí, esaki ta di dos, sí. Ok. Ta bai pa Level up, bai un tiki mas. Esta bo, no? Sí, un tiki mas Sí, mihó, un sí, tiki mas, sí. un cambio den dje. Tur cos lo ta, nos ta focus hopi riba healthy, salú. Dus e Salú. desayuno ta salú, e lunch ta salú. Bon. Koe bebenan ta salú. Esta bo, no? Nos no lo bai tin nada di suku, hariña, ni setanan procesá. Sí, ke men einan un hende tambe por siña, laga nos bisa, kambia su lifestyle di kome ku tur esei nan to. Sí, esei ta e intenshon eigenlijk tras Sí? e proyekto, sí. Bida nobo. Konsientisá e pueblo pa bira un tiki mas salú. En general, no kome so, movishon, redukshon di strès, Tur esei no. Importante. Ah, ya. Sí. Sí. Awor, señora Miranda ta hunto cu ne awor aki. Kico ta señora su, Miranda su envolvimiento den e henter e programa aki? Ok. Mi a sera conoci cu Mitchell aña pasa. Anto e ora ei eigenlijk tabata net e momento cu e tabata bezig cu e prome Walk and Wellness event. Anto e tabata hopi dedica. Spliká mi hopi kos tambe ku ta tin kosnan ku ègt ami tampoko no tabata sa. Anto despues tambe el a bai na e parti di ku el a bai kompetí pa e Atlas Competition di Men Physic. Anto e den e proseso tambe mi a mak mi por a mak mee anto e ta tin hopi pasenshi di kada bes spliká mi kiko ta e kosnan saludabel pa e kome, kiko ta e importansia en bèrdat di henter e balansa di di biba hopi mas salú. Anto ami eigenlijk ta un hende ku no ta biba asina salú, anto awor aki ya mi tambe ta bira hopi mas konsiente di Hopi ya, bon. anto natural tambe ku bo edat ta subi un tiki ku bo ta bisa van hey Bo ya tene ta un kuenta no? kurpa bo tin, Ah, anto si. esei bo tin ku bo tin ku Kuida. kuid'é. Anto esei eigenlijk ta e momento ku ya ora bo bira malu, esei ta e momento ku bo ta bisa he e mi oma hasi kiko, mi oma hasi kiko, pero e e vis òf e vishon di MAPS tambe ta pa ya E kuminsá vishon di awor kiko? di MAPS, dus mas atenshon pa salú. Esei ta e grupo kaminda Mitchell ta eigenlijk e direktor, laga nos bisa aden, pero e tin otro hendenan ta traha huntu kuné ku ègt tambe ta buta nan schouders bou di e proyekto aki. Anto ku ya e vishon ku nan tin van ya pa nos e pueblo di Kòrsou ta bira mas konsiente di esei. Anto mi mes tambe a ripará wak ma Dia mi tabata chikitu ku mi mayornan semper nos ta tin kosnan ku suku aden. Ya, ta un kos ku bo ta siña. Normal. Ku bo, ya, ku bo no ta konsiente di dje ta despues ku ya bo ta haña souiso awor aki bo ta I haña vooral hopi e mas. kantidat ku nos ta tuma. Korekto, E ta ya. koe ta bai outomatis, no? Precies, ya, ya, ya. Anto ya no, nos ta gusta kome pastechi, kosnan ku ègt no ta saludabel. Dus esei awor aki bo ta, nos tur ta bira mas konsiente. Natural e social media tambe ta yuda den e parti ei ku ya bo ta mira tambe hendenan ta hasi reklama pa sierto kos, sierto produktonan, pero tambe pa biba mas saludabel. Pero e e inspirashon eigentlik ku Mitchell. Mitchell ta duna van di Ya, e no ta des of no bisa van ey bo ta haciendo un cos malo of stop ke cos ey, no, e ta juist splica hopi riba un manera hopi comprendibel van dicon e importancia di biba hopi mas salud. Anto e momento cu bo ta bin, cu lo bo por bin na e evento, lo bo por haña hopi informacion over di van e parti ya van e balansa vooral entre tur e. E partinan di bo bida. Anto nos tur ta biba un bida masha hanshá mes, bezig ta kore, traha, kuida yu, kuida tin ora mayornan tambe. Nos tin nos mantelzorgersnan ku ya nos ta nos ta eksigí hopi di nos. Tin ora nos ta bai asta over dje grens ya. Anto ku na e evento aki ku bo por sinta. Relax, Juist. echt un atencion pa bo mes e Sí. dia ei si bo dicidi di bini. Sí. Dus Mi ta kere tambe ta bon pa un hende sa kon e por deel in su e oranan di dia, no? Correcto. Sí, esei tambe ta haña einan? Ja. Sí. Sí, esei por ta así. Mi ta kere pasobra nos tin un E segundo duna e workshop di abo mes prome e ta mi ta kere esei lo bai kai den sigur si mi ta kere si. Si, e ta hopi importante. Anto tin otro kos tambe tin hende ta bisa, si mi ke biba salu, pero tur kos ta nèt e kosnan salu ta karu. Kon bo san por yuda hendenan di esei? Pasobra tòg mi ta kere mester tin un solushon. Ami ta pensa ku si bo bai buska hinka tempu Lo bo haña kosnan saludabel ku no ta kosta masha. Korekto. Anto tal bes un manera ku bo por vris sierto kosnan, no? Si, si, si. Si, smoothie ku tur e konan ei, por ehèmpel, bo bèrduranan. Tur eseinan ta posibel, si, si. Si, juist, juist. Mi Tur tambe ta kos tin kere. solushon, si. Juist, aha. Ora laga bisa e kombinashon ku abo ta splika over di dje van sierto kumindanan ku juist bo ta kome huntu, ku juist ta yena bo of ta duna bo tur e nutrishon ku bo tin mester. Sí, so ami ta kome balansa manera, ya, mas tantu dor ku mi ta hasi fitness tambe, mi ta kome, kon mi ta splik'el? Ya, hopi saludabel na prome lugar. Pa bo haña energia, ki ora pa bo Kiko ta na bo kuantu proteina, kuantu, mi tene un tiki bou di kontrol. Ok. Dus e proteina, e, kon ta bisa? Koolhidraten, Sí. anto ku e vètnan. Anto na Mitchell mes haña tur e informashonnan ei. Hopi aña dor di buska, purba. Ya. Anto dor ku mi a purba sierto kosnan mi por bisa un hende si nan pidi mi konseho mi por duna nan. Hopi bon. So el a traha riba mi e por yuda nan tambe. Ke men Mitchell a bira un eksperto riba e parti laga nos No bisa. dje Mi sa un tiki, mi sa un tiki. Si, si, si. Ainda tin hopi mas. Si, klaro. No, pero lokual ku Mitchell a bisa ta hopi interesante ya dor ku era Experimentá. Su mes. Hopi aña. Anto esei ta mustra e interes. Juist. E interes ku e tin pa su salú. Anto e ta mustra tambe e interes bo manera ke desir pa bo logra algu bon. E ta tuma tempu. E ta tuma esfuerso, e ta tuma esfuerso tambe. Sigur, sigur. Ya, sakrifisio, pasenshi. Disiplina. Disiplina, pasenshi. So di ey, mi a purba e koki, pero awor ki mi por kome mas, mi barika yenga, mi tin ku wak te mañan pa mi bay purba un otro un kos. Anto tur esei ta tuma tempu. Sigur, sigur. Bo por mira of e kos ku mi a kome aki, mi por bai purba un otro kos, pasobra nan dos no ta kuadra ku otro. Ya, anto si e ta exigí pasenshi i tempu, esei nos ta yama eksperiment, ta eksperimentá. Ya. Busca pa sa. Anto, juist. Anto, e asunto di salud aki, e tin di haber cu pasenshi tambe, no, Mitchell? Sigur, Claro. sigur, si, si, si. Si, cu pasenshi, e tin cu Anto, e sacrificio tambe, disciplina no? hopi importante. Ora bo bisa disciplina aki, nos tin cu comprende. Ke men di bo tin, bo kies pa haci cos. Si. Bo tin cu bay tur tur p'e, men di keda consistente. Perseverá. Como si, Perseverá, mas sí. ke e ta kosta bo un tiki of. Den promé e ta kosta bo pa bo haya sa. Tambe, e ta manera ku por ta tin dia bo no ke, juist e dia bo tin ku hasié. Aha, un bon palabra. Sí, I bo, no e esei ta kosta. keda e disiplina, sí. Ok, Sí, tambe. tin ora e kurpa ta kansá, no? Sí. Aha. I ora bo Bo tin ta gana bisa di kome no, un kos ku, mañana un no, kos, un sigui kos ku no. antes bo tabata haña Sí, dushi porque ta sí. di suku. Aha. Anto, Lo, bo sí. kurpa ta bisa, bo tin gana di dale. Sí, pasobra suku asi ta bira un adikshon, no? Sí. Bo mes no por hasi nada, tin ora bo ta sinti e gana, bo ta bisa dikon, pero dor ku bo hasi hopi kaba, el a bira manera kustumber. Anto komo por bring'eli? Ta hopi hende tin e problema ei. Hopi hende, ya, bo por kuminsá, ami lo konsehá bo ba man tiki tiki. Oké, geleidelijk. Pero keda buska e informashon ki suku por hasi ku bo. Ya. Pa bo ta konsiente. Sí. Hopi Keda bon. buska informashon. Sí. Awor ki ta e fásil, no? Bo por Google. Sí, awor ki tin e redes sosial ta fásil, no? Sí, sí, sí. No, anto ora bo haña sa, Bo tin ku hasié tambe. e ta motivá bo, no? Sí. E ta motivá bo mas tantu pa bo stòp. Korekto. Ku lokual So bo sa ta, ke ku kos kual ta robes. Bo ta, pa bo ta konsiente ta veneno bo ta keda akumulá den bo kurpa. Bo Den si bo kaso di siñ'el suku, den kaso di suku sigur ta un Sí. veneno. Si bo siñ'el, bo tine siña, pero bo tin ku aplik'é tambe. Ay, Dios Si mío. no ta por nada. Mechi ta siña nos hopi cosa we. Sí. Bo no? Sí. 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 Locual mi ta gusta ta cu el a bisa awor y dus e mes a bay haci su experiencia pa e sa kico ta bon pa esey. Anto esey e ta bes ta compartiendo awor aki, e ke duna su prohimo esey. Juist. Sí, Sí. no, ma interesante, Sí, no? So masha dice, bonita mes. con e ta mas, no? Sí. Mas. MAPS, mas atencion pa salud. Mas atencion Atencion pa pa salud. salud. Sí. Hopi interesante. Sí, sí, Pero ta sí. tin tambe bia pasa meshi ta papia ku hende hasi bo salú un prioridat. Esaki tambe tin mesun nòmber? E No, esei ta parti di e flyer ku nos a saka. Ok. Anto ta anunsiá esei den dje. Ya. Bon, bo sa Gerda, lokual ku señor Mitchell a bisa tokante di buska informashon di Por ehempel e suku, nos ta recomenda oyente, nos ta recomenda bo sinceramente pa en berdad busca informacion tocante di suku, ya, locual ta un, laga nos bisa, un ingrediente, ya, un elemento cu den nos comunidad, ya, of mundialmente ta mene asina comun. Ya, bo ta lanta fe chikí, baby, ya tin suku den bo lechi, etcetera. Anto, sin ku bo ta konsiente ku eigenlijk mene un hende a bisa wori ku suku eigenlijk ta veneno. Sigur, sigur. Ya, anto ami por duna un mene un informashon ku mi tin tokante di suku, ku suku eigenlijk ta koló bruin. Ya, ora ya lo bo saki fi kaña, por ehèmpel, ya, suku ta koló bruin, bruin skur, ya. Anto kon bia ta bira blanku asina? Ya, ora nan bai proses'é, m'a resa ku nan ta usa 2000 diferente kímikonan. Den nan, entre otro, nan ta usa gasolin, kerosine, Ether, ya, entre e kímikonan, ya, ku mas mas komun, ku nos konosé mas tantu, no? Ke desir, an tambe Clorox. Ya, ke desir klor, ether, ku nan ta, ya, usa den laboratorio pa prosesá kokaina ku kosnan ei. Ether. Ya, gasolin i gerozin. Esei ta kuater. Ainda tin 1996 kímikonan ku nos no a menshoná. Wou, hende lo no kere. Ya? Anto, eseinan ta bai den nos kurpa i, entre otro, ta duna hopi hende e malesa di diabétiko. Sí. Ya? Anto e suku ei tambe ta baha bo defensanan. E ta baha bo defensanan. Ya. Manera hopi mucha ta kome ora nan tin grip, nan ta sigui kome lollipop, kome mangel, etcetera. P'esei nan ta bira bon. Pasobra e suku ta keda baha bo defensa. Sí, e suku tambe ta masha malu pa bo celebronan. Amen. Entre otro. Ke disi oyente, nos ta duna bo informashon aki, manera Mitch, señor Mitchell a bisa, pa bo mes bai sigui buska informashon tokante di entre otro suku i salu tambe ta mesun kos. Salu tambe ta mesun kos ku suku. Mesun defekto e ta hasi na bo kurpa. Bo? Ya, asina mes si. Mitchell, por nota ku na Kòrsou nos por hasi muchu mas enkuanto nos salú? Sigur, sigur. Sí, no? Sí, sí. Mi ta haña ku ya instansianan mas ariba, mas altu por, ya, kon ta bisa? Sigui konsientisá òf wak mas programa pa konsientisá e pueblo. Motivá ku tur esei. Òf un otro manera paso. Lokual ku tin por ta ta yudando sufisiente. Ya. Si. Porque men e informashonnan ku ta sali. Informashon ku konsientisashon ku tur. Si. Si. Ku tal bes ya pudi ser foyetonan ku por yega kas, na skol, no? Si, fe chikí. Si, mi sa ki Miranda por bisa nos esei. Loke mi ta kere ta importante si pa bo tin un hende ku ta yuda bo den e parti aki. P'esei nos tin e dietestanan òf hendenan, e voedingscoachnan, pero tambe hendenan ku a eksperensiá van hey kiko ta mas saludabel manera mecho. Sí, pero prome ku Miranda sigui, pasobra un hende por bisa, kon mi ta yega ke hendenan? Un dietista, un voedings. Sí, papia den Sí. Ja. Eigenlijk for di via di bo dokter di kas bo por haña un doorverwijzing pa yega na e persona aki. Pero ja, bo mes tambe por buska riba internet di wak van hey ken ta dietist of voedingscoach na Kòrsou pa bo haña e informashon pa bo bai ja pa bo hasi bo bida mas saludabel. Anto natural ta pero e kos di mas importante mi ta kere e parti di ku Tin un hende ku ta yuda bo den esei òf ku ta inspirá bo van ku ta bisa van hey bo sa mi t'ei banda di bo, mi t'ei pa yuda bo. Ya no tin ora e ta difísil pa hasié bo so. Anto natural bo mente bo mester ta hopi fuerte pa bo sigui den e parti ei loke Mecho tabata konta over di e disiplina. Pero e parti ku bo ta bisa bo ta desidí van oke awor aki mi ta bai ègt bai drecha drecha e parti di mi salú ku bo ta para tras di esaki. Anto importante ku ku semper eigenlijk tin hende ku por yuda bo den e parti ei. Anto ya esei atrobe van importante pa bo bin na e na e evento djadumingu awor pa bo haña e informashon ei tambe van ku lo Bo ta haña eigenlijk un den tur kos ku tin den e evento eigenlijk bo por saka e inspirashon tambe pa bisa van hey mi ke tòg kuida mi mes hopi mas mihó. Anto bo ta natural tin Mitchell tambe ta e dia ei dus bo por hasi el hopi pregunta tambe over di e parti aki. Sí, men tur hende por akudí personalmente serka Mitchell tambe pa e duna informashon. Sí, ki Mitchell bo bisa nos di kanamentu? Ta kos ku nos por bisa, wèl, nos por kuminsá kuné, ta kon, kiko nos por hasi? Ya, kanamentu ta bon sigur, ku bo tin manera, si bo ta kana mei ora mes kada dia, eigenlik ta sufisiente pa bo movishon, parti di movishon. Ya. No ku bo ta bisa, no, mi a sali kabi traha kaba, mi ta kansa, e ta un otro tipo di movishon. Sí, pasobra bèrdat hopi hende ta bisa, na trabou mi ta move hopi kaba. Sí, sí. Duna nos un tiki mas pa nos por prente koki en prent e den nos oyentenan ke ta hopi, sí. Sí. Anto mi tin un karchi tambe pa rifa di evento. Mi sa ku e oyentenan lo ke purba gana un karchi pa nan ta presente. Sí, Hopi interesante. Masha great mes, sí. Nos ta hesé hopi great di Mecha su parti, ku e ta bisa asina aki e kier a regalá un karchi na un oyente. Sí, pa e evento grandioso di djadumingu awor, completamente gratis. Sigur, sigur, si. Simplemente oyente por bel nos awor aki i bisa nos kiko nos ta bai puntra e oyentenan. Nos ta bai laga nan kibra kabes hopi hopi. Dos. Mitchell, bisa nos. Ku nan por menshoná dos aktividat ku lo bai tin e dia ei, Sí. nan ta haña karchi. E Oké, promé hopi oyente. bo. Mitchell a bisa kiko lo lo bai tin e dia ei. Sí, m'a bisa, Sí. m'a bisa bastante. Bon, nos numero di telefòn ta tres bia ocho, sero dos, sero sero. Sí, fácil. Sí, kua, kuantu pa karchi? Karchi ta shen florin, kual nos a tene hopi abou pa tur e kosnan ku tin. Dor di Sí. e sponsornan tambe ku nos haña, nos por a hasiel asina. Amén, un bendishon hopi Sponsor, grandi. hopi Sí, partners. un regalo valioso. Sí. Oyente. Sí. Ya. E no ta un, Aprovechá. e no ta un evento pa Ganashi no no di bisa. E ganashi ta pa e hendenan mes ku invertí den nan Ya, salú. korektamente, si. Sí, hopi interesante. Sí. Sí. Nos numero di telefòn ta tres bia ocho, sero dos, sero sero. Esun ku yama promé i bisa kual ta e dos Menshoná maske ta dos. Dos kiko? Dos aktividat ku lo bai tuma lugá e dia ei na e evento aki. Anto Mitchell a menshoná kiko lo bai tin e dia ei. Ta un kos so el a el a keda ta sekreto. Sí. Sí, sí, sí. Pero Pero e ta como fásil. esei mes tambe tambe ta uno. Sí, yes, yes. Maske laga nos bisa dos. Ya, Sí. sikiera uno. Sí. Anto riba bo bai ke karchi. Bo ta Sí. un karchi bo por partisipá Sí. na Kasi e mi por Walk bisa. and Wellness. Walk Juist. and Wellness Day. aki. Kasi mi ta bisa pa e karchi e lokualnan ku bo ta haña, e ta eigenlijk ta surpasá Sí, mas sí, sí, tantu. sí, sí. Sigur, sigur, Tur sí. e kosnan ku bo ta haña ei. Sí. Wow, e ta tremendo, e ta tremendo Mitchell. Sí. Sigur, no? Tres bia ocho, sero dos, sero sero, laga mi wak ku nos telefòn ta Sí. funshoná. Sí. Ya, pa así di Sí. nos oyente abo Por drenta, por sí. drenta y gana e premio balioso aki. Ya, un karchi pa participa na Sí. e Walk and Wellness Day. Sí. Sí, sí. Ya, probecha oyente, awor ki ta e momento, probecha algo asina bunita ku un hoben ta A pone tur su schouder, a organisá spesial pa e pueblo. Huntu Ya. ku huntu ku Sí. nos ayudantenan tambe, sí. Huntu, sí, nos ta un team, Team, tòg? sí, un team. Aha. Awor, Mecho, in the meantime ku nos ta warda e yamada drenta, Sí. nos ta tòg kurioso pa sa kiko Mecho kier a bisa otro aki na Ah, sí, un Kòrsou. yamada aki. Sí, nos ta laga e yamada drenta. Yamada, bon dia. Dios bendishoná bo. Bo ta den aire. Bye. Danki pa yama. Masi ta Shirley La Cruz. Esta bo no? E evento ta e kanamentu, e masashi, e standnan, a tin tin merdia tin e kuminda vegetal, tin suku, tur e por aki. También pa tu man, bati man pa Shirley. Shirley La Cruz. Shirley La Cruz, wow. Dios bendiciona bo Shirley. Hopi great. Shirley bisa e actividadnan, ta canamentu, ya, e charlanan, ya, Tambe E komementu, e kuminda vegetal. Vegetal, ya. El a slag cum laude. Sigur, sigur. Shirley, si, masha danki. Shirley La Cruz. Si, Shirley La Cruz tambe ta un persona, e tambe tin desabilidat, pero e tin un kurason asina grandi pa yuda otro ku, ya. Bo ta keda, Esa sí, e ta- premio ta mereci. Sí, e ta un habitante di Bethesda ku ta hasi masha hopi kos mes. Ok, pa su, nice, eh, nice. Pa su medemens. Danki, Sí, Shirley. bo konosé Shirley? Contact, no, mi no konosé Shirley. Interesante bo san konosé otro. sigur, sigur. Pasobra Sí. Shirley tambe ta organisá, bo por bisa 90 por ciento di tur actividadnan pa e pashentnan, e clientenan di Bethesda. Bon. Ya, e ta organisa tur cos. Bini awor ki mester tin un evento tambe. Sí. No, e no tin un No, evento. bon, Cual bon. mi ta haña great di dje, ke men di un evento berdad ku e hendenan por bai, anto e ta. Organis'é. E ta sòrg pa e partinan finansiero por drenta pa asina un bus por bin buska e hendenan pa bai e aktividadesnan. Masha bunita mes. Sí, i tur aña na fin di aña E ta organisá un konsierto, un evento. Un fiesta di Pasku. Un fiesta di Pasku ku komementu. Sí. I artistanan renombrá di nos komunidat por bini i duna presentashon den Bethesda, den auditorio. Anto kaminda tur e klientenan ta partisipá. Sí. Sí. Anto ku komementu tur afó, Mitchell. Bon, hopi bon sí, Shirley. Henter un buffet. Sí, e ta hopi aktivo. Tambe e ta duna lès di Beibel. Bon, bon, bon. Sí. Sí. Sí, hopi bon. Osea, por duna Shirley mi number pa e kontakt mi? Sigur no, lo mi hasié, lo mi hasié. Anto Shirley ta mama di Shirley, señora Shirley. La Cruz. Ku ta kanta masha bunita mes. Aha, e ta Jurgen and Friends. Korektamente, si. Masha masha danki señora Shirley. Bo a bira e felis ganadora di e karchi. Anto nos ta bira señora Mitchell sumamente felis aki ku ta bo gané. Si. Ya, Si, anto. tuma contacto cu mi, mi ta sòru pa e entrega e karchi. Esta bo, no? Sí. Gloria na Amen. Dios, Amen. gloria na Dios. No, nos ta pas'é Mitchell su Sí. number. Awor pudi ser nos por Sí. pas'é fe awor aki tok, pasobra e number ta privá. No, e number ta privá. No, ok, bisa e number di E number telefon ta. kaminda Shirley por yama. E, e, wara un rato, mi tin. Aki rato nos ta Seis, bis'é. oh, no, si, seis ochenta i tres. Wara, laga nos not'é. Seis, Nos ta mand'é riba app pa Shirley, Sí. 683. Ochenta seis nuebe. Ochenta seis nuebe. Sí. Seis ocho tres. Ochenta seis nuebe. Asina. Pabien Shirley. Pabien, pabien. Danki, danki Un pa skucha. abrazo. Ya sintonisa. Sí. I un saludo i Shirley ta bendishon papia, Shirley ta tambe. papia. Sí Shirley? No, mi di mi ta regala un di mi zuster dushi na e. Esta lief, no? Esta bono, Shirley. Sí, esta mi ta sa ke lo bai hasi algo asina, m'a sintié. Amen, amen, amen. Ken e Sí. di ta regal'é? Ken e di? Mi no tende. Un saludo pa tur e, e, sí? Zuster, un zuster, zuster, un zuster. Zuster. Un zuster. Esta lief, E ta bai no? regalá un, un zuster Sí. lief. Ja, pero Shirley ta tur ta lief. No, mi ke men e lokual, e Sí. akto di dje ta hopi lief di Shirley. Sí. Sí, sí, No, sí. lokual Hopi mi ta bon. bisa ku un saludo, un bendishon pa e zusternan i broedernan Nan i tur. dokternan. I e ja, habitantenan, i e e staf, klientenan. Sí. e staf, e staf di Bethesda. Bethesda, sí. Sí, ku ta hasiendo un tremendo trabou. Ja. Sí, ta sigur. I tambe naturalmente e kada kliente di Bethesda Sigur, no? asina lief. Sí. Dios bendiciona bosnan ricamente. Amen, amen. Bisa e e zuster bin ku serbet esei ke landa tambe. Paso Awel bo mi ta bis'é. Ja, Mi ta bis'é, un mi ta bis'é, un mi ta slof bis'é. tambe, mester slof. Ja, bo bin Mi fuli ta ke bis'é. si ke Sí. Sí, Sí. hopi Kambamentu, great, landamentu, kore tremendo. kabai, dus. Kore kabai, bis'é bin ku un sombré. Bisa bin ku sombré tambe. Sí, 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 sí. bis'é, bis'é wak pa ta presente sí. Casi nos a bis'é, bin ku No, un no, no, mi boots ta, tambe, un laars p'e kore kabai. no, mi ta duna unu, mi ta duna un ku mi sa sigur ku ta bin sigur. Ah, wel bon. Yes, yes, Amen, asini. amen, Sí, amen. sí, sí, asini. Sí. Hopi great, Shirley, hopi danki. Danki pa Hopi yama. danki Shirley. Dios bendiciona bo Bon, te. Shirley, pasa bon weekend. Sí, Ayo, sí. Sí. ayo. Ayo Shirley. Awor nos net nos a tin e pregunta ku nos ta bisa nos ta kurioso pa sa kiko Mitchell kier a mira otro aki na Kòrsou pa asina por yuda nos hendenan ku desabilidat visual mas mihó. Semper kos mihó por bira mas mihó. Kiko mi ta mira? Sí. Laga nos yuda Meche por ehempel e servicionan publico. Ey si, sigur. Si por cambia, si. Si. Awor ke nan ta scucha, awor ke tin chens. Servicio publico. Manera kiko asina specific? No, lo mihor mi bisa sinki pa e pueblo cuminsa acepta e hendenan tiki mas. So, e ta mane mane ta un tabú of Yes. si. Na promé lugá esei Si, mester pasobra hopi si. hende ku problema visual no ta ni durf di sali kas mes eigenlijk. Dikon? Dor pa bèrgwensa tambe mi ta kere. Dus, Sí. ya, eigenlijk nan Pro Bista ta haciendo hopi bon trabou si. Amen, Sí, sí, mi ta amen, hende bon. amen. Bos bo ta di opinion señor Mitchell Sí. ku tin hende no sa dispensa kon pa deal ku un hende ku tin un desabilidat visual, un hende ku no ta mira bon òf un hende siegu, ya tin hende ta reakshoná straño? Sí, pero mi no ta notando mas. Den promé sí mi ta notando, pero wak ta algu ta eksigí hopi pasenshi. Pa bo, si bo no tin pasenshi bo ba atendé ku un hende asina. Sí. Paso, ya, Miranda mi ta kere por konta bo santiki mas así, sí. Bon, Dor so ke ta ne yuda mi Miranda. hopi anto Sí. e ta e ta mak mi inter dia. Sí, loke en bèrdat e pregunta tabata un hopi bon pregunta paso e dia aki mi ta hopi ku Mitchell dor ku e tin ku hasi kompras, hasi diferente afspraak, regel tur su kosnan. Anto loke un kos ku mi ta ripará kada bes ta momento ku nos e ta yega na un bali e hendenan ke kombersá ku mi pero mi ta bisa nan no te meneer a bin pa hasi e pregunta. Pero e kos di mas importante ta eigenlijk ku nos no tin e informashon, pueblo no ta sufisiente informá pa tin e informashon van hey kiko ta nifiká ora un hende tin un desabilidat físiko òf di ohido òf di mente ke ta ke ta funshoná Di mas kualkier, abou. no? Juist, anto esei ta buta ku e ora ei e hende ta bisa ya Ah, mi ta, mi ta purba di, mi ke yuda, pasobra esei si mi a ripará tur kaminda ku bo yega, ku bo ta splika van hey, mi ta ku un persona ku por ta tin problema ku bista òf ku un otro desabilidat, semper hende ta willing di yuda. Pero e ta e informashon ku bo mester tin van hey, un hende ku tin un problema ku bista e no tin nada na su mente, e e por gewoon papia, hasi tur kos mesun kos, solamente E E bista bista. no t'ei. Sí. Dus, Ya, ya, esei. hopi interesante. Sí. Ya, pero Sí. esei laga bisa Fundashon Pro Bista tambe ta hasi Aportá. hopi eigenlijk pa konsientisá konsientisá pueblo kiko e esaki ke men. Anto awor Mitchell bosan tabata puntra van dikon hende no ta sali kas. Wak, nos ta mira tur kos ku ta bin, nos ta mira ora kaminda nos ta kana, bo ta bo sa kualke zonido ku tin, bo ta bo ta mira van ah tin un hende ta bai sende un klapchi, bo sa ku e zonido ta bini pa un hende ku tin un problema ku su bis ku su bista ku no ta mira esei ya tur zonido ta drenta van hey, anto kada bes bo tin ku keda di focus hey na unda mi ta, unda mi ta kanando, unda mi ta, dus to ya. Un un hopi prekos ku bo tin ku siña di di deal ku nan. Dus esei p'esei por ta hende ta bisa van ya mi no ta bai sali fo'i kas paso e ta muchu kos riba mi. Un tiki peligroso tambe tal bes? Por ta hende ta sinti esei juist ya ya Ya. ya pero ya. Pero ta muchu hopi kos pa bo deal kuné pareu. Like what? Manera Miranda a splika. E asuntu di klapchi. Si, bo no sa kiko tin bo dilanti ora ku bo no ta Bo, mir'é. bo, si, bo, bo no por laga nos bisa premirá òf prepará bo mes Si. pa laga nos bisa e zonido dje klapchi ku ta bini. Si, bo tin ku hopi focus, e ta eksigí hopi focus, hopi energia. E ta spantá bo dama, eh. Si. E por spanta bo, No, no? Kese claro. di repente mi tende bam! Sí, Sí, e por cu mi mes ta spanta, sí. Cu hende cu bista mes Me ta spanta. Juist, juist. Pero reme, lo ta great an semper bo tin un hende hunto cu bo, toch Mitchell? Sí, a mi. Pero anke ta tur ora por, no? Splica nos esey. Ey, e mic. Ah, sí, sí. Sí. Ay, sí, ora ta live tur e cosnan aki por sosode. Sí. A mi por, Bueno, cuan pregunta ta trope Mari desvia un rato. Sí. Ke pregunta ta trope Gerda? E pregunta ta, ata mi me a casi lubida aki. Wak, bo ta haya mas great pa bo tin un hende hunto cu bo? Sí. Sí. No, sí. Ya, por ta mi ta mal. Pero no por tur ora esey mi por compro, nos por comprende. Sí, sí, Sí. sí. E ta, e ta, ok. Sí, e ta, e ta mas. Cómodo? Cómodo, sí. Sí. Pero aunke tin par hende si ta funciona sin Hende huntu ku nan. Ya ta depende kuantu tambe nan ta mira, mi ta kere, òf e mas kurashi tambe. Ya, ya, ya. So, ainda mi a yega dje leu ei, pero por ta si den futuro si. Si, si. Bo, bo, ami ta magina mi pa un hende su so sin bista sali riba kaya ta maske bo tin e stoki sigur mi ta un tiki peligroso paso hopi tog di nos nos kayanan no ta adapta. Sigur sigur. Si, Anto si, e si. manera ku e kayanan ta of e trafiko mes tambe mi ta yenti tiki. Si. Hopi peligroso si. Juist. Bo sa Gerda locual cu señora Miranda a a bisa mi a pensa riba dje no quiere decir cu bo bo sa vamos bisa e automaticamente hopi bia ya ora bo haña bo cu hende cu un desabilidad sea di orea of laga nos bisa di bista. E bin papia ku bo, bo ta tin hende ta pensa ku e hende no por komuniká. Ya? Sí. Ya, ta un hende, laga nos bisa, subdesaroyá e ta, un hende sin skol e ta, etsetera. Bo sa kon mi ke men? Ke desir, meneer Miranda ta bisa, señora Miranda, e ta bisa, nan no ta komuniká ku Mitchell, Nan ta papia ku Mitchell, Mitchell ta bisa wak tene mi mester un yar di paña. Awor nan ta bira puntra Miranda ki kolo, ki kolo di paña. Pero ta Mitchell a puntra bo. Sí, korekto. Ya, un name un yarda di paña. Awor komo si fuera ku Mitchell no sa kiko ta bin hasi. Korekto. Anto ta manera señora Miranda bisa, bèrdat ta falta di informashon. Anto pero si nos hinka den nos mente Ya Mitchell ta bay confirma esey, por confirma esey. Ora cu bo haci normal ke hende, mi ta kere hende ta sintié hopi mas miyo, si of no Mitchell? Sigur, sigur. Si. Si, si. Ami ta bisa nan, ta e wowo no ta traha, tur sobrá cu ta traha bon bon. Bon bon. Anto sigur mi Mitchell ta scucha mas miyo cu nos tur. Paso e ta ta berdad ke otro Organonan. Si, e zintuigennan ta bay Funciona. Desaroyá mas tantu? Sí, Mihó? sí, e ta berdad, sí. Sí, no? Manera e fulamentu ku tur esena. Fulamentu, e oido. Sí, e oido. Kiko Kontá mas? ku e. Orea tambe. E kiko? Oido. Sí. Orea, bo ta Sí. tende. Mas mihó. Mas, Mas sí. skerpi, no? Awor Por modo di kontá. kompensá e esun ku a bai, na modo di bisa. Ya. Ya, ma gloria na kurpa ta Dios, traha hopi sí. bon, sí. Amèn. Awor, kiko ta dje monedanan awor aki? Mecho ta sali final i e ta kuata sinku kuata un florin ku kiko? Si, mi por, mi por, si, mi ta sali final, pero mi no ta usando nan hopi, paso awor ke mi eigenlijk mi ta kustumando bek, paso mi a bin, awor ke mi ta mak esei di Kòrsou mi, mi ta biba na Hulanda debe ser, pero na Pro Bista tambe ta tin un dia di informashon ku hendenan di Centrale Bank a bin splika. Laga nan fula. So riba e biyetenan, riba dies tin un strepi kada dos banda den mei mei nan. Bo tin un ful'é, e ta fini si, pero dies tin unu, binti tin dos, sinkuenta tin tres, shen tin kuater. Anto, si, asina. Anto bo e fulamentu tambe ta desaroyá bira mas mihó? Sí, pero ainda ami sí no ta hopi hopi bon den dje. Ma e ta bini un training anto. Sí, sí. Un training, mhm. Bon, sumamente interesante, nos ta bai yegando na fin di e programa, ta ta hopi ameno, hopi dushi. I Mitchell, lo bo kere hasi un invitashon na e pueblo? Kon ta bayendo? Kon ta bayendo ku e preparashonnan? Preparashonnan ta Casi cla, e cosnan chikito, detayesnan chikito so falta. E carchinan tambe ta bayendo, si bo tin interes Ok. y yega acudi por bo paña bo por cumpra carchi na me e con nos ta bisa? E dia mes, anto bo por haña carchi cerca ami mes y e miembronan mi por laga e number di telefon Mi por ripiti e torbe? Sí. Siguro. Seis ochenta i tres, ochenta seis nuebe. Sí, nos tin e nota akinan. Tuma kontakto ku mi via di Facebook, ora mi Miranda san tiki mas di Facebook. Sí, bo sa. Nos akinan di e programa aki, nos ke sa, e prome, si tin un hende, un oyente ta skucha awor aki, e ta bisa, mi tin gana di partisipá, ya, na e evento ei. Esun e prome hende ku yama awor aki, ya, ta risibí un un karchi di nos. Oh, esta bon. Sí, e prome hende ku yama awor aki Sí. ta risibí un karchi gratis pa partisipá Sí, na sí, e sí. gran evento aki. Sí. Ya? Mi por a bisa algo mas? Sí, Sigur, seguro. no? I mi ta yama danki tambe na Bionaturista tambe ku ta un sponsor di nos. Esta lief. Ah, danki. Esta Mi no, great, sí. mi no verwacht esei. Sí. Wak, tin un kos tambe ku mi kier a bisa, pasobra mi ta tin Mecha su number di safe. Su nomber ta sali. Awor m'a bin hañ'el riba un otro number, mi sa ku ta di Hulanda of so, esei no tabata di safe. Awor m'a habri e app, no? Sí, awor den mi so mi mi di, yu ta ki tur e e e ku ta bisa voice nan aki ta tantu asina, i ta ku ken m'a voice tantu asina? Lugar ta ku Mitchell. Ke men esei tambe nos tin kustumbrá ku Mitchell, nos ta Bo por bai skibi app p'e ta den voice. Por, por, por skibi. Sí? Sí, ta koe koe ta bai anto. Mi telefon ta lesele. Tende, es ta moderno. Mi mes ta skibi plus mi ta manda voice. Berdad? Sí. Pasobra e voice ok, sí, mi ta, asina nos ta komunika. Ah, bo ta skibi blin typen. Pasobra mi telefon. Ta special? No tur telefon tine, pero bo tin ku stèl'e in. Ok. Anto bo ta primi kaminda bo dede ta, esei ta kaminda bo ta, e ta bis'é. Ah, ya, Riba ya. toetsenbord. Ya. Ke mende ora bo para riba dje, bo tin un kleke dos bia, anto asina bo ta keda skibi. Bai. No, bo tin ku siña mi ku e mecha. Sí. Sí, pero ok, mecha ta skibi pa mi, pero ami sin por skibi pa mecha. Sí, Sí, tambe. dikon no, sigur. Wow, ya mi sa e ora ei. Sí. A ver si. Kerido oyente, bo tin chèns pa gana un karchi, esun ku yama promé ta tres bia ocho, sero dos, sero sero, ya, tres bia ocho, sero sero, ya, bo ta gana e karchi, ya, pa partisipá den e event. Ya, nos tin un yamada aki. Yamada, bon dia, danki pa yama, bo ta den aire. Bon dia. Bon dia. Dios bendiciona bo. Bo ta, Amen. bo ta desea di participa den e evento di salud aki? Claro cu si. Si? Ok. Nos tin mag haña bo nomber e ora ei um, Mitchell lo sòru pa bo haña e, e karchi. Si. Correcto. Si? Si, Mitchell? Sigur cu si. Si? Si, si, si. Si. Ok. Dus si e bisa su nomber awor aki, anto ora e tin cu yama Mitchell asina? Si el a ku su Sí. number mi tambe por kon Ah, bon, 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 bon. E por tuma, e por bel mi of ami por bel. Sí, Bon. señora por bel. Sí, kon señora su nomber ta? Diana Acosta. Diana Acosta. Oh, Sí. Pabien, señora. Pabien, pabien. Pabien. Danki, danki. Sí, um, nos ta duna señora e number di telefon aki. Señora ta yama Mitchell. Señor Mitchell y Mitchell lo sòru pa entrega e karchi ya na señora. Sí. A, um, Diana a, Acosta. Diana Acosta. Sí. Ya, bas skibi nomber Gerda? Aha, sí. Diana Acosta. Aha, Sí. Major su number ta? Sí. 683 80 69. Sí. Ku Mecha su permit, mi ta ripití el. Sigur. 6, 8, 3, 8, 0, 6, 9. Anto ki ora mi por a yam'ele? Ki ora ku ta? Asina Sí. ke programa ki kaba, por yama mesora, seis ocho tres, ochenta seis nuebe, bo? Nuebe. Ok. Pabien un bia mas, Pabien, señora. Acosta, Hopi señora Wow, danki, Acosta. esta bo, danki. no? Bien, nos ta desea, nos ta sigur ku lo bo disfruta. Señora, bin ku serbete. Bin Señor Galanda. Sí, ora mi yama, anto mi ta tene tur informacion mi ora. Bon, Sí. bon. Ah, bin ku e laars ku e sombré pa kore kabai. Awor ki sí. Bon, danki no. Sí. Bon, Sí, danki pa ta den feliz sintonia. dia. Feliz dia. Danki. Ayo. Ayo. Mitchell, Sí. por ultimo bia awor aki, na Sí. es momento nan aki ripití tur lokual ku ta bai tin. Ok. Trobe. Lo bai tin un caminata di sinku kilometer, ongeveer, max, si, sinku kilometer, ora bo bin bek, e ta sali di e lugar, bo le bin bek einanan, ora bo yega bo por haña un desayuno, despues di desayuno nos tin un charla di, kon ta bisa, self love, kon ta bisa na papiamentu? Stima bo mes. Stima bo mes, si. Despues nos tin un special act. Caba ta bini un. Workshop di Ala Rosea, Breathing Technique. Bunita, no? Esei mi tin ku partisipá. Despues bo ta liber pa kana, nos tin standsnan ku ta promote nan produktonan natural. Para, para, mi komo e liber pa kana? Kana rònt, si. Ah, ya, Paso, ok. Esei ta programa liber, Si, si, promé si. ta programa vast. Kana wak kabai ku konan aki. Bo kore kabai, no? Si. Bo kore kabai, landa, a tuma masashi. Un semi pedicure, scrub pia. Dushi hom, cos aki ta completo Mitchell. Lunch, anto despues nos yama bo danki. Sí. E dia a termina. Anto importante manera Mitchell a bisa un rato tur cos ta 100% e comindanan bisa nos atrobe. E comindanan ta saludabel, dus no tin bo no hay cos cu sucu, hariña. Ni setanan. Anda delicioso. Sí. Sí, nos a encarga, ami no por bisa bo precies, pasobra e ta, nos a geef e uit, anda un restaurant renombra, Esta ta bo, sòru no? pa esakinan. Esta bo. Nan lo hasié ku mil amor. Sigur, sigur. Sí. Mitchell, un pregunta mi tabata tin. Si un hende bisa mi no por kana tantu kilometer asina, nan por, kiko, kiko e ori? E opshon ta ku Yo bo por bin un tiki mas lat ku e ora anunsiá. Ya. Y ora e kanamentu ta kai afó, pero bo ta haña desayuno bai ariba. Sigui. Sí, sí, Sí. sí. Òf bo por kana un parti. Sí. Sí, pero e ora e no ta kumbiniente pasobra nos ta nan ta kana den grupo. Aha. Dus si bo kana, anto bo so tin bai bèk. Sí, no, bo ta bo bin ku un hende den outo, anto e hende di babo bek e ora, no? Ah, sí, sí, pudi ser, ta posibel, sí. Sí, hende di babo bek, òf bo ta keda kore bai bin te ora nan kaba. Sí, tambe bo por sinta Sí, wak. disfruta, no? Disfruta. Sí, korekto. Sí. Sí, sí. Tin hopi kos, sí. Mas, e biaha si nos no no tin mucha, dor ku pa e, kon nos ta bisa, e Workshopnan e por ta Diki avansá. No, e por, no avansá no, pero e atenshon mester t'ei. Dus si tin Bèrdat, muchanan ta kore bèrdat. bai bin e no ta, e no Sí. ta. Mecha di- Siguiente si lo mi sòru pa Juist, mecha algu tin pa tur muchanan. rason. Sí. Korekto, masha bon mes, sí. Si e mucha, Tremendamente si e ta bon. 12 bai ariba si e ta. Aha, sí. Nos ta konsiderá ke ta manera un, ya, un Adulto, hoben sí, adulto. sí, sí. Ok. Masha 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 danki. Nos kier yama na señora Miranda y na meneer Mitchell ya pa a acepta nos invitacion pa ta aki nan awe pa duna informacion tocante di e grandioso, fenomenal ya evento aki unico ya den su estilo pa concientisa nos pa nos hiba un bida un tiki mas salud. Sí? Sigur, sigur. Sí, un tiki mas salud, sí. Sí. I Danki pa pa e aprecia oportunidad. un hende di nos, ya, hasta e tin un, un, laga nos bisa e desabilidad, ya, visual, mira con e ta haci asina tanto cos pa amor, locual ke el a siña, awor ke e ke pas'é over na otro. Oh, Laga nos tremendo. ban aprecia esaki di manera nos ta bisa, ta nos atleta di nos eta, yu di Kòrsou. Amen. Sigur no, Mitchell Curiel. Sí, bale la Danki, pena. danki. Anto Sí, ke un edad gran- sta Mitchell? 49 so. 49 so. Anto e aña aki te cumpli 50. Sí, sí, Esta sí, leuk. Dios poder. Ja, te mira Abraham. Esto Topa. vale. Asina nan di. Aba yeke mire? Ainda no. Ya di mire si. Ay, no, no. Sí. No, Sí. danki Mio, pa mi, e- mio mi no mire. Sí, sí, sí. Sí, No, pero danki pa nos por ta presente. Anto, mi sa ku bosan tambe lo, nos lo mi topa bosan e dia ei, of? Nos ta wak ki lo ta Sí, sí. puede ser no mi tan Depende. trempanito, pero nos por pasa mas lat. Sí, sigur, sigur. Ok. Ah, mitad di seis? No, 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 bisa mi ta bisa, Ki dia no? ta atrobe? Djadumingu Djadumingu aki. aki. Djadumingu. Sí. Nga mi no tin nada di hasi, Sí, mi sí. ta mi ta bai. Sí, sí, mi ta bisa, si nos no yega e ora nos por bin un poco mas lat, sí? sí. Por ta No, e ta trankilo. interesante, no? E ta Un sigur tabata interesante. un zona hopi interesante pa mi, mas interesante ku Ta tur. kua? Ta kua e ta? E Alamenti Rosea. Ok, m'a kere kore mi So, ta sigur bai. mi mi no ta ala Rosea bon. Ala Rosea pa Danishi, sa ke pa Danishi bè. No, por si. Si. Si? Si. E ta bon tòg anto? E no ta malu. Mas kapa. Pero por un otro mas mihó. Kada momento tin manera si bo ta ansha. Si. Tin téknikanan pa bo relax. Si. Den bo alojamento di rosea. Esta bo no. E koe mi mester. Si si si. E koe mi mester. No e ta interesante. No mi ke kore kabai. Mi ke kana. Mi ke landa. Ami ke duik. Mi ke kome. Claro, claro. No, e ta interesante. Anto ami ke sa kiko sorpresa ta tambe. Si. Si. E dia ei, e dia ei, e dia mi ta sa. Señora Miranda por a dispidi tambe di nos oyentenan. Nos ta yama bosnan masha masha danki. Anto ya, hopi lif di bosnan eigenlijk pa duna atencion na e na e evento aki. Anto ta e social media of ya e hendenan ku ta traha den media ta esunnan di mas importante pa Sigur, hiba e no? notisia Over. rond Plam'é. Kòrsou of Rond. asta por ta Aruba, Boneiru. Anto dus ya, anto spera di mira bosnan djadumingu. Sí. Señor ta bai bisa algu di Facebook? Sí. Sí. E Facebook ta MAPS, dus Mas Atenshon pa Salú. Komo ta spèl e? MAPS. Maps. Ja. Sí, sí. Ok, mas Sí. atencion pa salud. Sí, Hopi great, tremendo, hopi great, tremendo. hopi Sí, great. sí, sí. Masha masha danki, Sí. Gerda tambe. Sí, amen. Gerda tambe, si ke dispidi. Sigur no oyentenan, hopi bi danki ku bo sa acompaña nos, anto nos sa ku rond mundo nos tin nos oyentenan. Hopi danki, Dios bendiciona boso dushi weekend. Anto si ta e biaha nos no ta topa otro na e evento, Otro un bia si nos ta bai masalmente, pasobra ya nos sa caba kiko e cos ta. Ya. Cos bon. I bo sirbidor Angel Barsi, mi ke topa Abraham si, pero den shelu. Si, e cosa ke ta preocupa mi hopi. Masha masha danki oyente pa ta den sintonia. I corda bo mes a bisa no preocupa pa nada. Ate kui. Sí, i mesora si nos ta bai continua cu otro programa tremendo atrobe e hopi interesante cu ta Medico Misionero Bio Naturista, sí, ta di nos tur e ta ata e jingle di dje aki. Masha masha danki. Sí, kerido oyente, bo ta den bo programa Médico Misionero Bio Naturista. I esaki. Y querido oyente, Dios bendiciona bo ricamente. Bo sa, oyente, awe meinta, querido oyente, ricibi un caluroso saludo di bo sirbidor Angel Barzi. Sí, esaki ta bo programa di salú faborito, Médico Misionero Bio Naturista. Sí, nos ta bai duna bo un splikashon pakiko Médico Misionero ta para p'e. E ta un programa di Dios, na promé lugá. Manera ta ampliamente konosí, Señor Hesus ta stima tur hende, ta stima bo tambe, ya, natural. Ya. E ta deseá pa bo ta bon di salú. E ta deseá tambe pa bo ta kontentu. Dios ta deseá pa bo ta kontentu sin preokupashon. Anto, ora Hesus tabata riba e mundu aki, el a kura tur hende enfermo ku a bini serka dje. Sí, i el a siña su apòstelnan, ya, pa nan tambe hasi mesun kos. Apòstel Pedro ku apòstel Pablo i otro apòstelnan, ya, tabata kura tur enfermo i tur hende malu ku nan trese serka nan, nan tabata sana nan i asta nan tabata lanta mortonan. Kòrda ku Pedronan ki ta piskadó, ya, hendenan simpel, humilde, ya. Anto dor ku nan tin fe den Dios, ya, den fe den Hesus, ya, anto Dios ta usa nan komo su obreronan, apesar ku nan ta piskadó, apesar ku nan ta karpinté, apesar ku nan ta kunukero, ya, Dios tabata usa nan pasobra nan tabata tin fe den Dios, ya, i nan a pone nan mes disponibel pa yuda otro hende, ya, pa traha huntu ku Dios. I nos di Bionaturista tambe ta obreronan di Dios. Dios a enkargá nos di Bionaturista ku e tarea pa kuida salú di nos pueblo, tantu salú mental, salú spiritual, sí, emoshonal i tambe salú físiko di e presioso pueblo di Kòrsou, di abo, kerido oyente. Ya. I grasias a Dios nos ta logrando tambe en grande, Bionaturista ta logrando en grande, ya, pa sana, ya, hendenan na Kòrsou atraves di e milagernan di nos Dios i Señor Cristo Hesus. Bo sa, no ta papia so nos di bionaturista ta papia. Nos tin hopi testimonio tambe, ya, ku ta papia pa nan mes. Ya hoy beinta nos lo bay pasa hopi testimonio, òf algun di e testimonionan aki, ya, pa demostrá bo, pa bo konfirmá pa bo mes ku no ta papia so nos ta papia, pero ku ta hasi nos ta hasi, i ku yudansa di Dios, ya, i ku E suplimentonan di mas alta kalidat di bionaturista, ya, Dios ta kurando miles di hende akinan na Kòrsou. Skucha un dama aki kon e suplimento vari ku ta yerbanan di Dios, ya, yerbanan plantá dor di Dios, ya, a salba bida di e dama aki ku tabata bai haña ataka di selebre. Skucha, kon vari a habri su ardunan, ya, i asina prevení ke ta haña atake di kurason i atake selebral. Skucha e testimonio aki. Bon tardi oyentes. Esaki e otro, esaki no, esaki. Sí, tambe ta un otro nos pacient dice aki. Mi tabata ta sinti un doló hopi fuerte den un parti di mi kabes, den mi selebre mi ta tin doló e kabes, no e doló e kabes tabata kue di mi parti di mi man drechi, bate den mi pal i man, mi pia tabata kue kram koriente, ku tur esenan mi tabata sinti mi den mi tur parti di mi kuponan tabata trèk, mi tripanan. Mi tabata sinti den mi nier, mi ta sinti den mi mene por a bai af. Hopi doló, mi ta ta hopi nervioso. Mi ruman rekomendá mi bini kinane, bin kumpra e vari kinanan. No, m'a bini, bin kumpr'el, m'a beb'el dos dos. Beb'é manera mester ta, m'a beb'el. Aktualmente awor aki mi ta sinti mi kurpa hopi, hopi, hopi bon mes bebiendo e kos ei. Ta rekomendá ku e ta bon, hopi bon pa e dosonta. Nan bisa mi ta un ataka ke mende mi tabata bai hañando. Anto ataka selebrar. A kumpr'el aki na nan. Mi ta bebiel te awor ku mi keda bai di dos bòter. Hopi bon mes. Hopi, hopi bon. Mi tin di un boka di gradisí na Dios ni e e remedi ni aki na nan. Masha, masha bon mes. I baskuchele, e produkto aki ka skapa su bida ta vari, kual ta e mihó e mihó suplemento pa drecha sirkulashon di sanger, spesialmente pa hendenan tambe ku tin pia ku ta kue kram, pia ku ta kue djaka, pia ku ta kima, pia ku ta hincha, pia ku ta bira pretu, ya, dedenan ku ta bira doof, ya. E vari ta sana bo kompleto, ya, di e malesanan aki, di e simtomanan aki. Tambe, kerido oyente, nos tin mas testimonio pa bo, ya, esaki di un hende ku e un batata di Dios, un batata, ya, ya, ku yama Tukosh. a salba su bida. E hende ki tabata bludu den su tripanan, bludu paden. I un hende no por a yud'é, i un dòkter, ya. Pasobra nan no tin e suplementonan ku bionaturista tin. Skucha e testimonio aki. Bon dia, bon dia. Mi ta un meneer ku ta sufri di tripa. Ta bai afsanger, a bai dòkter. Mi no keda kla ku dòkter. Ora mi a yega na bionaturista, mi a haña un tokòsh ku a yuda mi den tres dia mi a solushoná e problema ku mi a yega hopi leu ke mi no ta bai afsanger mas. Mi ta masha kontentu ku bionaturista. Amen. Bo a tende? Anto e tokoshi aki e ta masha bon mes tambe pa stoma, ya, pa herida den stoma, pa stoma ku tin zuur den dje, stoma ku tin gas, gas den tripa, ya, bakteria den tripa, ya, tambe pa hende pa ku asma. Hopi interesante, kerido rumannan, ya. Pasa na Bionaturista na Rio Canario. Ya, i konfirmá pa bo mes ku nos tin un arsenal di suplementonan pa tur órgano den bo kurpa, pa igra, tripa, nir, kabes, mente, ya, pa pa prostat, pa orinamentu, ya, pa vèt na igra, ya, pa tur kos, pa doló di rudia, doló di lomba, reumatismo, artritis, skildklier, ya, pa wowo, Ya, katarata, tur esakinan. I nos tin mas testimonio pa bo. Tende un dama aki tambe ku ta sufriendo pa motibu di su yu. Su yu no por bai af. Tripanan será. E ta na Hulanda. A bai tur dòkter na Hulanda bo por bisa. Nan no por yud'é. Unda era e yudansa ora bin Kòrsou den e tienda humilde di Dios na Rio Canario, einanan era haña e solushon. Sí, i skucha e testimonio aki. E produkto yama Bon dia, Colax. bon dia oyentenan. Mi ta un mayor di un hoben di bintitres aña di edat. Antombra mi kier a trese un testimonio ku mi yu muhé eigenlijk tabata tin hopi problema pa bai af. E tabata tin tin bes un siman te ku dies dia sin por bai af. Tin ora mi ta tin ku bai emergency room kuné peña flit pa e por bai af. Pero for na momento ku mi a bini na Bionaturista E produkto Colax el a yuda mi yu muhé inmensamente. Kuater siman pasá mi a bin kumpra e produkto di Bionaturista Colax, anto mi yu muhé ta bai af regular. Mi ta yama Dios danki pasobra awor aki e tin e alivio. Anto awor aki mi a bini bèk Kòrsou. Mi di promé kaminda ku mi tin ku bai mi tin ku bini pa mi kumpra mas di di e e bionaturista Colax pasobra e ta tremendo. Mi yu muhé tin un alivio ora ku e por bai af natural sin tin ku bai emergency room òf tin ku pasa flit nada dje asina. So mi ta hopi kontento i hopi agradesido na e e instansia bionaturista pasobra e ta ègt un alivio, un relief pa mi yu moe, ku awor aki e ta bai konstant bai af. Amen. Kerido oyente, asina ei bo por skucha ku hendenan ku tin problema, bo ta un problema, bo ta un persona ku tin problema ku tripa, tripa será, bo no ta bai af regularmente, anto Colax ta e solushon pa bo. Tambe e por fungi tambe komo vitamina pa tripanan, ta drecha bo tripanan bon bon. I tambe bo por us'el komo un laksante tambe, un purgashi tambe, ya, pa saka tur shushi for di bo tripanan, ya. Limpia bo sanger, limpia bo sistema ku Colax, ya, tremendamente bon. I tambe nos tin Pa hendenan ku tin awor aki problema ku garganta etcetera, slijm pegá. Hopi hende ku problema ku garganta awor aki debí na e stòf di Sahara, ya. Anto Propol ta e solushon pa hendenan ku tin doló di garganta, garganta hees, slijm pegá, tosamentu, pulmon, ya. Skucha e testimonio aki. Siman pasá djabièrnè a pasa na Bionaturista. Pasobra mi tata tin un verkoud hopi fuerte ku e slijm ta pega den su pechu ku no por a sali fásil. Anto na Bionaturista nos a bin haña un wea Propol Defense ku ta saka tur slijm den un pa dos tres dia. Te awe mi mester a bolbe pas na Bionaturista atrobe pa mi bolbe kumpra un bòtel bon ku el a funshoná pa mi por bai kuné Hulanda pasobra e bòtel aki ta super bon pa usa. Aben, su nomber ta Propol. Ya, manera nos a bisa ta bon pa grip tambe, ya, pa garganta, pa pulmon, tur eseinan. I nos tin mas testimonio pa bo, esaki pa e parti mental, ya, e software aki riba nan, ya, pa hendenan ku falta di konsentrashon, hendenan ku ta lubidá, hendenan ku tin Alzheimer tambe, hendenan ku ta traha hopi ku nan mente, hendenan ku nan mente ta kansá, anto bo tin ku usa maca negra. Pero e mester ta di bionaturista sí, pasobra di bionaturista ya e ta konfiabel, e ta sigur, e ta di mas alta kalidat, pasobra e la wòrdu di di keur dor di ISO, International Standard Organization. Tur e produktonan di Bionaturista ta di ISO, International Standard Organization. I nos ta pasa e testimonio aki pa bo. Felis dia oyentenan, awe mi kier a komparti ku boso un eksperensia personal pa ku mi wela. Mi wela tin 22 aña i e ta den begin stadium di e malesa Alzheimer. Nos a purba de todo, pero nos a disidí pa nos a bin purba ku e maca negra di Bionaturista, kual nos tin ku bisa ku nos ta hopi satisfecho pasobra den ménos ku un siman di tempu ya wela ta hopi hopi bon bèk, e no ta lubidá mas, e ta rekonosé nos, e ta ègt gewoon hopi on i el a asta bisa nos ku e no ta sinti doló mas. Dus nos ta hopi hopi agradesido Ku bia na turista i mi ta kere ku sigur sigur nos lo sigui bini pa e Maca Negra. Nos ta rekomendá esaki sigur. Amen. Maca Negra pa bo mente hopi bon. I kerido oyente pa nos kabayeronan tambe ya I pa nos damasnan, ya, nos damasnan, ya, i nos kabayeronan, nos ta pasa esun di e kabayeronan awor aki, e Men 3X, ya, e mihó vitamina pa kabayero, ya, e mihó vitamina pa kabayero, ya, i tambe nos tin vitamina pa Hende muhé, damas, ya, pa yena e libido, ya, tur esakinan, ya, skuch'ele, esun di damas, nos ta pasa ladies first, bon? Saludos oyentesnan, mi ta usando Damas di Bionaturista, e ta duna mi hopi energia, el a drecha mi hormonanan, mi por bisa e parti intimo ku tabata seku no ta seku mas. Mi por rekomendá kada hende muhé buska e damas na Bionaturista. E ta hopi bon. Y kerido oyente, mene bo tende, dama bisa e parti intimo vaginal, ya, e damas ta drecha tur cos y bandanan tambe pa e matriz, ovario, ya, pa e tambien pa e parti di e menstruacion, Ya, e ta drecha tur kos pa bo hormonanan, e ta drech'el esunnan ku tin hormonanan ku ta desorganisá, ya, e ta organisá nan, e ta duna bo hormonanan natural. I tambe si bo ta sinti bo kurpa sin grasia, ya, i tin hende ta puntra nos, ya, si nos tin un vitamina pa e damasnan, Ya, pa yena e libido. Tin dama ta perde gracia, un tin cu sin gracia. Ya, anto nos tin pa e damanan e maca roja, e maca cora, ya, bunita asina. Ya, nos tine, nos tine na shake tambe. E ta yena bo hormonanan, e ta yena libido, ya. Masha, masha bo mes lanta bo animo. Maca roja, cordele, pa damas, tremendamente bon. I awor si nos ta bai pa nos caballeronan, ya, nos caballeronan tambe nos tin. un suplemento ku yama Men 3X ku ta hasiendo furor, a haña un aseptashon total aki na Kòrsou serka nos kabayeronan. Ya, tur hende entre komias ta papia di Men 3X kon bon e ta, ya, i nos kabayeronan ta sumamente satisfecho, ya, ku e vitamina Men 3X. A hasi su entrada aki na Kòrsou, ya, e ta konfiabel, e ta sigur, e ta di alta kalidat, ya, i e ta shen por shento natural, ya, i e ta sigur, ya. Anto asta e esposanan, e hende muhénan tambe ta kontentu ku nan kasá a haña un vitamina ku ta dun'el hopi energia, ku ta dun'el hopi vigor. Ya, e ta dunele hopi libido i tambe e ta dunele hopi testerona. Ya, skuchele. Anto, skuchele kabayero, skucha oyente. Men 3X. Mi ke duna un testimonio di e produkto Men 3X na Bionaturista. Wèl, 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 e produkto ei ta hasi milager pa e nòmber. E nòmbernan ke tin un anochi plasentero, kumesa ora e dat ta subi, e erekshon su frekuensia ta baha, e durashon tambe ta baha. Wèl, e tablet Men 3X mitar no us'é kompleto. Mitar ta hasi un trabou tremendo pa hòmbernan ku ta subi di edat, hòmbernan ku tin problema ku erekshon, hòmbernan ku tin problema ku potensial, hòmbernan ku dor di edat e potensia ta baha, ta mengua. Wèl, Bion Turista, un di e mihó produktonan pa ku esei. Mi a eksperensiá yen produkto natural. Pero esaki ta campeon mundial. Men 3X bay buske prome ke caba pasobra ta un cos tremendo e ta haci. Amen. Men 3X. Ki kerido oyente, Bio Naturista ta ubica ya na Rio Canario, den e bario di Rio Canario, di diskanti kaminda di Schottegatweg Noord einan. Nos ta pegá pegá ku e pòmp di gasolin na Rio Canario. Tin dos pòmp di gasolin. Awèl, esun ku ta bai direkshon di Palu Blanku, direkshon di di Marchena, ya. Anto nos ta pegá pegá kuné. Ora bo ta riba e parkeerplaats di e pòmp di gasolin, disrèk bo man un tiki asina aki atei kasi bo por mishi ku Bionaturista di pegá pegá ku nos ta ku e pòmp di gasolin, ya. Einan tabata tin ántes e hotelnan Wittersmooi, Hotel Meyer, despues a bira Hotel La Paix, Ya, awel einan nos ta, kaminda tin hotel La Paix. Tin un restaurant Surnam tambe nanan, ya, un misa, ya, pegá pegá tambe ku e kleuterschool, Prins Bernhard Kleuterschool. Bionaturista ta habri di djaluna te ku djabièrnè, djasaba ta será. I awe djabièrnè nos ta habri for e nueb'or di meinta te mitar i un di mèrdia i nos ta tuma un pousa, habri bèk dos or. Tuma nota, te ku sinkor djatardi awe Bionaturista ta sera mas trempan, for di sinkor. P'esei nos ta invitá bo, kerido oyente, pa bo pasa awe awor aki mes, ya. Rápidamente bo drenta na Bionaturista pa asina ei, ya, bo no warda te na último ora, no warda te na último ora pa bo por An bai hasi bo komprasnan, ya. Pasa awor aki mes na Bionaturista. Kòrda nos tin e suplementonan tambe, kartílago de tiburon pa e wesunan. Nos tin tambe e Sasha Peru pa preshon. Kòrda e sunan ku tur hende ta papia di dje, e soursop, sòrsaka, ya, pa kolesteròl tambe. Nos tin tur esakinan, keridonan, pa kalawala, ya, pa kueru, ya. Bionaturista tin tur kos pa bo, kerido oyente. Pasa awor aki mes, ya. Kòrda, awe nos ta sera trempan, no warda te ultimo ora pa bo pasa, tende? Kòrda ku Bionaturista tin e mihó servisio tambe i e mihó preisnan i e mihó kalidat. Bon? Pasa un felis dia. Chau chau, dudui. Nos ta warda bo, bon? Ayo! I nos ta invita bo pa keda den sintonia di bo radio emisora Kampion pa e mihó programashon ya ku ta bay kuminsá awor ya di nos amiga i kolega señora Marjorie Noor. Manera e sopor, un programa dushi, variá, ku nostalgia, músika alegre, ya, Marjorie su toke, ya, kon e ta guia e programa asina dushi, asina bon, asina amabel. Bo ta disfrutá, bo ta sinti bo den shelu ku Marjorie Noor. Pasa un felis dia. Chau chau. E programa ta kuminsá awo awo. Bo ta úniko. Bo ta úniko. Pensa kon remarkabel, induplikabel i milagroso e ta pa ta abo. Más allá del horizonte y de las nubes habita un rey. Más allá de las esferas, la luna y las estrellas, vive Jehová. Sobre su trono sublime, los serafines alabando están. Y los 24 ancianos dicen santo, santo, santo a su majestad. Y su gloria está aquí. Y su gloria está sobre mí. Y me llena con su poder. Solo quiero adorarle a Él. Más allá del horizonte y de las nubes habita un rey. Más allá de las esferas, la luna y las estrellas, vive Jehová. Sobre su trono sublime, los serafines alabando están. Y los 24 ancianos dicen santo, santo, santo a su majestad. Y su gloria está aquí. Y su gloria está sobre mí. Y me llena con su poder. M'a puntra Dios, Dikon hende ta kambia ora mi duna nan e mihó di mi? Señor a kontestá, Pasobra mi ta ke pa bo siña ku no ta tur kurason por karga esun di bo. M'a puntra Dios, Dikon b'a laga e hendenan ku mi stima kana bai fo'i mi? El a kontestá, Pasobra mi ta ke bo komprondé ku algun partida ta kontesta i no pèrdida. M'a puntra Dios dikon e ta hasi asina tantu doló pa laga bai. I el a kontestá, Pasobra bo no tabata solamente pegá na nan, bo tabata tene na e vershon di bo mes ku masha dia b'a krese bai laga. M'a puntra, Awor kiko mi por hasi? Dios a kontestá, Bin bèk serka mi. Lo mi mustra bo e pas ku bo a keda purba haña den hende. E momentu ei m'a realisá kiel a sta. Dios ta kita loke bo ta kere bo tin mester pa duna bo loke realmente bo meresé. I ku bosnan, Marjorie Noor. Hola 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 mi gente bella con bai awe ta djabierne y si ta djabierne ta dia cu nos ta refleha mas cu nunca uhmm e ta e dia di preparacion tambe pa nos dushi sabat mas aki rato consecuentemente nos tin nos disconan bunita secular y despues nos ta finalisa cu nos bunita gospelnan. Pa mi Marjorie Noor ta un real placer di tra pa.